Oke guys, hari ini mau membersihkan pelipasan telur. Intinya ya, bekas kemarin masuk telur. Bekas kemarin masih kotor guys dalamnya. Nah guys ya, tempat airnya, ya tempat airnya mau saya copotin dulu guys. Ya. Nah guys ya. Kotoran gitu. Mau saya cuci lagi biar bersih. Debu halus. Debu dari anak ayam.
sama. Bikin des, kasih kamu bilang. Tapi kok puno wis tinggal amat. Ibu, anunya orang HP-nya kan dewe kalau di HP, ada persis kayak gitu. Kalau di HP, ini HP lah. Kadangnya tuh kayak desi lah kayak si Ari ini HP. Gunanya ngangkok, pinjol. Mana lagi hamil, udah pinjol. Ada laki-laki yang belum nikah. Hari, samsak nih. Habis semua orang-orang lah bocoran sama kredit. Apa jalu kalau PW udah punya bayar pak? Jalur punya si Dani wakil. Baru rekeningnya udah rekeningnya Desi, ATM-nya dipegang Hari. Anak-anak empat, ya pak, anak empat. Lalu kita membokor, belum kita setengah. Yang membokor pak, bukan ada anu, bagi apa emas. Jadi malu media bagi apa? Jadi jual bagi apa? Lagi ngomong bang lah. Mati sebut. Terus tenang pes. Bagian mau kau utang dengan dengan. Tapi Desi. Utang 5 juta, dah dia pikun juta 500. Jadi pikun juta 500. Bagian bayar ATM gajiannya di mes. Gajiannya kok pak. Berapa? ATM-nya dipegang. Berapa? Ini batu lah. Ini pas gajian langsung potong. Saya dorong kita potong. Kita kurang juga. Polisek bah. Bah, kalau nggak di aqua gelas yang kayak gini-gini dulu dipindahin. Semua udah gede bu, langsung aja ke pot gede. Oh langsung. Udah gede semua. Iya, ada yang gede udah masuk banyak banget itu. Gimana mindahinnya bah? Ini mau bongkar dulu apa? Itu ya. Sayangnya mau dibongkar dulu. Yang punya makanan. Yang katanya jangan kabarin dibawa aja. Yang kontraknya kan sebelum ngantrinya kan jauh. Ubinya manis banget bah. Iya manis ya. Dijemur. Dijemur. Sekarang bah. Mukus sekarang ini apa? Tanya mintanya. Iya, kemarin kan beli matang. Dijemur. Terus ya. Ini udah dikukus nih, coba. Tuh. Tuh. Oh iya. Kita tinggal sayur. Cilembu itu. Cilembu. Tanya mah di situ. Tadinya katanya 2.50.000, pas mau pergi 2.25 ya Pak? 2 bungkus. Dua apa? 2 bungkus, jadi kayaknya sebungkus itu 2 kilo. Oh banyak. Kalau ubi kan nambah segini nambah manis. Iya, makin lama, tapi kalau sudah terlalu lama pada busuk dalamnya. Jadi sedikit ya. Yang dari ubi mah enak mah, yang dari sawah. Nelorin bebek. Kasih besok kemarin beli 2,5.
Berapa? Bebek 2.500 mentah ya. Enak banget ya. Iya. Maksudnya nih. Tuh apa juga udah gitu ya. Oh, pasti temannya Dendi nih, Pak. Nggak kan? Ini apa nih? Karena nggak ada si Dedi, mau olahraga jadi. Yang lulu bah, namanya dipegang. Kalau dia mau udah plong katanya, Bah. Denny udah berangkat udah plong. Lu aku mah kuat banget, Pak. Kayaknya diputu aja. Kalau kemarin kan, kalau kita berangkat pasti Kita jemur. Kertas ya, Mas? Kita jemur. Depan kertas ya? Oke. enggak. Itu yang beruntung aku udah lepas yang kerja. Jelas apa? Saja. Lepas dari hari tidak usah. Anak uang Pak masih berpersis kayak si pun Pak. Bisa kawin, bisa akad nikah. Habis kan dulu udah tunangan doang. Untung lah dari tunangan. Ya mah hamil. Pas hamil itu dia nggak punya kerjaan. Terus dia kan suaminya nggak punya HP, pinjemin kayak model Jessi kan. Ini salah gunakan. Tapi ada kemarin bilang masuk titik. Dia itu bener-bener aku kaya. Jemur dulu. Yes. Kita jemur. Maksudnya biar ini dalamnya yang basah jadi kering. Ya.
pemasangan ya, guys. Kita ngunci. Pemasangan di bawah, guys. Lalu sini satu. Sini. Sini. Di dalam. Boleh nggak? Biar agak wangi. Tinggal kabel. Ya, tuh lihat ya, sudah dipasangkan kabelnya sudah, ininya sudah, semuanya sudah. Dan kita tinggal naruh. Dan ininya guys. Nah, pintunya dipasang. Ini pempesan. Selesai terpasang guys di dalam.